Si ddewis wneud y cwrs Gymraeg achos mae gallu astudio drwy Gymraeg yn ei bethau'n haws i fi, ond dwi'n meddwl rhaid fwy o fantais i fi hefyd wrth chwilio am waith. Yn bersonol, fi'n gweld yn rhwyddach i astudio yn y Brifysgol drwy gyfrwng Gymraeg achos bod termau'n dod lot yn rhwyddach i fi a bod fi'n nabod lot o bobl sydd wedi dod yma sy'n siarad Cymraeg, so mae fe lot mwy cyfyddus i fi. Pan nes i ddod yma, o'n i'n teimlo bod pawb yn siarad Cymraeg yn lot well na fi a o'n i'n teimlo bach yn y darkness. Ni yn cymdeithas i'n Cymraeg yn yr eitri am beth bynnag, so ti yn ymarfer wrth i ti siarad i pawb, o'n i ddim yn ywst yna. Mae fe neis bod fi'n gallu cymdeithas i'n Cymraeg nawr dy ffrindiau fi. O'n i ddim yn siŵr am wneud y cwrs yn Cymraeg, ond ar ôl cychwyn yma, dwi wedi sylweddoli bod yn syniad dda i fi. Dwi wedi cwrdd â lot o pobl gwahanol sy'n siarad Cymraeg, a ni ddim yn sylweddoli o gymaint o pobl yn y coleg yn siarad Cymraeg. Bydd gradwaith ag yn agor lot o ddysau yn y dyfodol a gallwn ni mynd mewn i unrhyw le wedyn. So bydd cyfleoedd yn swyddi jyst yn mynd digon yno. Mae mwy o siawns i fi cael swydd dros rhywun sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg. Felly mae kind of yn rhoi fi mewn sefyllfa gwell na nhw. Mae mynd lan at unrhyw un sy'n moyn cyflogi chi gyda CV sy'n gweud a fi'n gallu gwneud e hefyd yn y Gymraeg. Mae dewis tro fi ddim wneud e os chi'n gallu.